У Агафьи Лыковой появится солнечная батарея. Её передал Олег Дерипаска. Также он направил на заимку трёх волонтёров. Доставку помощи осуществили сотрудники заповедника «Хакасский», на территории которого и находится заимка Лыковых. Волонтёры помогут отшельнице по хозяйству, расчистят дорожки и установят солнечную батарею. Тогда Агафья впервые в жизни сможет пользоваться электроэнергией в своём новом доме. О его строительстве, напомню, женщина попросила Олега Дерипаску, и он сделал ей такой подарок. Хозяйка очень довольна жильём, о чём она рассказала директору заповедника Виктору Непомнящему. Кроме того, при поддержке общественников Агафье отремонтировали старый дом, у которого в сентябре сгорела крыша. Для неё он очень дорог, так как строил его и ещё её отец. Вместе с инспекторами на заимку прилетел священнослужитель Георгий из Оренбурга. Старовер будет находиться там всю зиму. На это он получил специальное благословение. Женщина поблагодарила за это своего духовного наставника по телефону. Игорь, привезли Георгия. Я вот его в новый домик определяю. Ну, который в новый домик. Также Виктор Непомнящий передал отшельнице посылки от единоверцев, корреспонденцию и гостинцы. По старой доброй традиции они обменялись небольшими подарками. Директор заповедника вручил ей редкий агат, а Агафья Карповна выбрала для него самый красивый, по её мнению, камушек с реки Еринат.